Trop tard, je suis assailli par mon pays, le vrai. À la seconde même, dans le vacarme des coups de mine qui ébranlent les rues, je me retrouve parmi les rangs des Espagnols qui fuient les curés assassins, des Espagnols qui déposent leur fardeau de famille, de misère et d'odeur. Le caravansérail, la senteur aigre des tambouilles, des lits, des coins d'ombre où faut bien qu'on urine. C'est le point rouge marqué sur la carte, l'oasis, le terme de la route. Y convergent tous les affamés d'Europe. C'est l'Amérique, la ville champignon, si étroitement mariée à la campagne que la nuit, le marteau s'accompagne du chant du grillon. Tout pour le travail, le pain, le plaisir des hommes. 1, 2, 3 cinémas. L'église, la gare, les banques, les bordels. Des lavoirs d'où reviendront cambrer les Andalouses. Des notaires, des gendarmes, la mairie. Le monument aux morts de la mine plus que de la guerre, l'abattoir. Des rues en pente, pas de fontaine. Des écoles chrétiennes vides. Et des Espagnols dans le préau de l'école de garçons entassés. Le campement, les chalis, cette odeur, ce parfum chaud des belles filles espagnoles, les chaudières où l'on ne ménage pas plus le lard que le charbon, les quartiers de bœuf, la douce écœurante senteur du lait du petit matin pour les petits Espagnols enfin saufs, et les lèvres et les yeux des filles, la misère noire, l'exil, les camps barbelés français d'où elles émergent à peine. En tornade mes souvenirs, le bal moderne, l'hôtel de France, le café Isard à mon abri, la côte des Estaques, tout dans le Blair, les gazomètres, le puits du Vanel, les hautes flammes des fours à coque, le soufre et l'ammoniaque parmi les après-midi torrides, tout ce fer qu'on rougit, frappe, torture, et son cri parfumé qui vient mourir dans le goût qu'il laisse dans les bouches. Les escadrilles de vélos lâchées par la sirène, la couronne de pain enfilée sur le guidon, la carriole de la cabassière, son mulet blanc, et les femmes vêtues de noir, rares celles qui ne traînaient pas un deuil pas caduc, le noir couleur du pays. Les femmes joviales, le colibé tout enlevé s'est pesé. Aux enterrements, les hommes en foule devant l'église. Les gosses dans le droit chemin maintenus à la morale des volets de ceinture. Les baraquements dans les déblais, dans les bosquets de faux acacias qui sont les bougainvilliers magnolias de ces endroits. Et trop plein de familles en otage. Le café americano et son accordéon, et son trèpe du samedi soir qui débordait ses passos-dobles sur les trottoirs. Et l'allemande cul de jatte, elle parcourait les rues sur ses petits coussins, elle était acharnée à la danse. Son cavalier la soulevait, la maintenait sur sa poitrine. Elle était très demandée, faisait jamais banquette. Les caves où l'on buvait debout, servies sur des tonneaux dans un bain délicat de ce tonitruant arôme. Les ivrognes prestigieux, le bourracho, le larmande qui se cognait au mur et loupait sa porte, et rossait sa femme et tabassait sa fillette, pauvrette qui en est morte, la Libère, le Fernand, et cent autres qui n'étaient pas des soulards ordinaires, des freluquets de la chopine hebdomadaire, mais les stars à plein temps de leur spécialité. Et la Georgette, qui ameutait les soirées tranquilles, la population aux fenêtres. Des jours de foire que venait s'ajouter l'odeur du bétail, du crottin, des bouses vertes et de la merde de porc qui est infecte. Les soirs de foire, ça chantait, titubait, il vociférait les croquants, cognait sur les bêtes. Il passait, la figure maculée de sang séché, la blouse souillée de la boue où il s'était roulé, l'œil en veilleuse et des miladious plein la gueule, amer, misérable et superbe parce que transformé. Les dimanches d'hiver dans tous les cafés, Urpino ou malfamés, le quine au gibier, les numéros de buis qu'on mélange et triture dans le sac à coulisses. Ce pays de pleine terre
où n'arrivait consommable aucune huître ni crustacé, les odeurs, le désespoir, les nationalités mixées qui donnaient le climat d'un port de mer cosmopolite, le dépenaillé, la poussière de charbon, le laïol prompt et le fusil de chasse. Ces langues qui se croisaient, se mélangeaient, s'arrangeaient entre elles. Le mépris de ceux de la race pour ces étrangers souvent misérables, mal loqués. Ils créchaient ces parias dans des caves, les gourbis de Cantagrel, un coin de Naples. Les gens vivaient dans la rue, à l'ombre des lessives de Nippes. Sur la montagne aussi, les 2 ou 3 boxons, des femmes écroulées, fin de carrière. La sortie des puits, quand les cages débondent d'éventrés d'hommes noirs et fourbus. Les yeux blancs qui clignotent, les bouches rouges. Ils rendent au guichet leurs lampes et s'en vont. Pas sous les douches, mais pour l'auberge, pour le vin qui lave la poussière, cette poussière qui même lavée s'accroche. Le soir, les jolis cœurs, gominés, le torse arrogant, s'en allaient chanter cocorico devant les filles qui s'étaient faites belles, la coque bouffante sur l'œil et un soupçon de rouge aux lèvres. Et dans la foule des traînes savates et claques-patins, les estropiés, les bistournés, les noués, les petites voitures. Et pas que ceux des Espagnols que de pieuses mains avaient tirés à l'ombre, les brûlés, les amputés, les aveugles, leur cours des miracles espagnols. Bérets en pointe, espadrilles, ou bien ces sandales confectionnées dans un bout de pneu de camion. Non, pas que les blessés de la guerre d'Espagne, ni que les victimes de la guerre pour l'alcoolisme. Et encore les vaincus de la riflette du travail, ses béquilles, ses manches, ses jambes de pantalon vides, ses lunettes noires, ses trottinettes. Les banquettes de la découverte qui s'éboulaient, les mâchoires de quelques hideuses machines qui happaient le bras d'un de ces tortionnaires, des limagnes malignes, incandescentes, qui criblaient les yeux d'un malheureux, les hauts fourneaux qui gobaient un écervelé en même temps que sa brouette, et le grisou, pas de cadeau, 15 cercueils alignés, gerbes de fleurs, drapeaux, la foule. Et soudain cette femme voilée de crêpe qui s'élance, étreint l'un des cercueils. Elle est indécente. C'est son fils qui est là-dedans. Elle se redresse et lève le poing. Elle brame. N'envoyez plus vos enfants à la mine. Et la foule, soulevée, qui reprend, hurle, pleure. N'envoyez plus vos enfants à la mine. Et la Mélie qui me tendait ses bras refermait derrière moi la porte de sa maison.